Hai, jumpa lagi dengan sesi TV GK teman-teman. Apa kabar kalian? Semoga selalu sehat. Selamat menonton kumpulan hasil kuno rek teman-teman. Semoga kalian suka ya guys. Ini hasil kuno Drake beberapa minggu yang lalu ya teman-teman, yang belum sempat aku upload. Sekarang sudah puasa, sudah tidak ngodrek lagi, yang aku upload hanya stok video lama ya guys. Sebelum puasa sangat ramai orang berwisata ke pantai Gunung Kidul. Kalian kapan guys? Terima kasih sudah menonton ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya.